takpẹn, ọ gha la ẹnẹ ọba ni. Takpẹn gbe. Orhiọn ni, erriọ wa wẹ, ọ sẹ egbe vbe eva, uwẹn vbe ọkhua, wa va uwẹn. Wẹ talọ gbe wẹ emwi, ba talọ nu emwi na wẹ emwi. Uwu wẹ emwi dan, ọ ba ta rọre. Ma, ọga, suẹn na viọ. Kie ka gbọdọ nẹ. Ẹ nọ mu rre, wẹ fi obọ ẹre ya rẹ. Ao, ao, ao. Eri uwu a sẹ egbe ẹre ni. Wa do zoro wa yere emwa na. Vbe wa khuọn mwẹ, ẹ? Hey. Wa o ejo. Wa ko viọ yọ. Ọkhua. Wa gu mwẹ mu. Ghe talọ Edosa. Ya kpa sua wa na bọ. Iyobọ, ẹ yeri wa na. Ma gie. Iyobọ yeri wa na, ya kpa sua na. Sague. I gha ye kpa dẹ do nẹ. A deghẹ ugbẹnso sẹ do nẹ ban, evbi afẹ ma mẹ nẹ. Wẹ ọmwa ne ọ ka o, ẹ wa do rrie. Ẹ o, wẹ sẹ. Rhunmwuda vbene u ya hẹ ebe, vbene u ya tie emwi, ya wa bẹghe wẹ ko wa sẹ ọmwa yẹn. Ẹ, I ma ho rere wẹ do ugbẹnso, u do mu rria vbe ẹvbo na, wẹ a ye school a nẹ ban na, u rre emwa ne ọ do gha wu baba le ye, ye ya, I ma wa lẹ vberriọ. Ẹ wọ gua tọ. I wa sẹ do nẹ ban, evbi afẹ zẹ mẹ nẹ Sague. Wẹ de gbe okhuo yeye, wa mu ẹvbo ne wẹ ọmwa ne ọ ka o. Ya do ya rrie do. Uwẹ bi ne ọ josẹ ni, iro ne u ye. Evba vbe yo nian, iro ne uwẹ ye, uwẹ bi ne ọ josẹ ni. Wẹ ba ye ne bana mi, ya vbe gu ẹguae ni winna. Wẹ ya winna nẹ, vbọ sẹ wẹ nẹ, avbe ne khian ne gie nẹ, ọ do gbe unu unu da. Ẹghẹ ne mẹ vbe hia nẹ. Brother, mẹ a vbe jo, mẹ a vbe jo. Ebe va gu nuẹn, gbọvo ye na. Ọ ma, ọ ma. Ẹ, wa jo, wẹ, wa jo. Iran do rhie uwẹ. Imẹ wa, iran bọ wa vbe uwa ta na, Sague, iran do rhie do. Kẹ na, wa mwẹ vbe orhiọn. Sague nọ jọ wọ bọ vbe ra mwẹ. Ọma, isẹ, isẹ. Ẹ nẹ na gbinna yi, ọ na ta lẹ nẹ yi. Ọ hu iran do viọ uwa. Ẹhẹn. A ma rẹn de tọ e jo nian. Ẹmwẹ wẹ ta na. Osanobua wẹ nẹ. Ne ederriọ ghi wa sẹ, ne Osazẹ wa mu ẹkpo ne ọ rrie Ẹdo, ẹmwẹ ghi khẹ, rhunmwuda Osanobua winna iwinna ni. Deghẹ ẹmwẹ wẹ ta na, ọ wẹ wẹ rhie ẹre na gbinna yi. Ọ ma wa gia, wa gia yin Osanobua. Ya winna. Afianma rrọọ. Wẹ mi ko yan ogha gha gha. Agba oghian na sẹ, wẹ mi ko yan oghian ẹ. Unu ukpo wẹ lele vbe uwẹ le. Nene vbe uwẹ le ẹga. I da mu eyere na. Ah, okuta wẹ le a. Ni mẹ keke si ẹna nọga, nọga, nọga. Ọma, lẹdọ si evba ni ọ ma ma nu lẹkun ele vbe agbọn. Evba ni ma wa mu khian ye. I da mu eyere na. Mu wa le sọ sẹ na, okuta wẹ le a. Awe te da mu na. Ẹ ma rere fi, ti da mu eyere na. Imẹ a mu da ko wẹ le ne mẹ ke do le. Ke ya fi ẹ, wẹ na ko ma ba nu le. I da mu erha ye, ọ ma ga, erha ga kesi ẹvbo rẹ. Mẹ ma ba nu le. Ọ wẹ ne I zẹ egbe nọ ka. I ma zẹ egbe nọ ka nẹ. Ya sasẹ. Ya sasẹ. Wa miẹn. Ẹmwẹ ni ma wa mu ẹ. Ẹ ma na khian gbe ma ba. Ẹ ma gbọn na khian, ẹ ma ba, ya, ẹ ma gbẹlẹ na. Ya sasẹ. Wa khin. Ẹmwẹ ni ma wa mu khian ẹ. Unu wa mu vbe, unu wa tuẹ kua. Wa miẹn uri. Ẹ ma ba. Ẹ ma ba ni ọ vbe wa mu khian ẹ. Egbe ma gele ọkhọ. Mẹ vbe ba ni wa bọ la wẹ gbe. Ẹ lọ gbe zẹ ju ọkhọ. A tie wẹ ọfọn na ni kpalaka. Dẹdẹ ne u la zẹ ne u na khian gba ka, ẹrẹ ya wẹ vbe ihu. A nu ba bọ la wẹ. Yo sasẹ. Wa miẹn na tẹ wẹ ye. Ẹ na tẹ wẹ ye, ba bọ la wẹ gbe a. Ba bọ la wẹ gbe a, ye neni. Ye wẹ na mu ẹ. Ye wẹ na mu ẹ, na gbe zẹ yọ wa gbọn. Wa hu, wa bu, wa miẹn wa gbọn. Ye nu le. Iwẹ wa le, wa le sasa sasa akpọ wẹ. Wa le nẹ, wa le wa pẹ la wa gbe. Imẹ vbe ọkpa wa le wa ẹvbo. Iguẹguan. I nene ọkpa ni a tama wa gbe ne ọ rhia gbe rhia gbe. Ya zẹ egbe ne erha ima rre. Wa le, do wa mu egbe, gu mẹ gbe, guan ni, gu mẹ gbe rhia yua o. Guan. Ọdọgbọn nọ wẹ, guan, mẹ wẹ wa gu mẹ ma kpọbọ ni ma wo ni ma kan kan wa gbe la wẹ gbe. Wa rhie ọkhọ. Mẹ nu guan. Iso ni so lu ọhun. I guọghọ da fọn tere. Yes, sir. Ya gele nu a ti wọ na sẹ. Ene gu ẹta nọ, a gbe nọ rhie egbe rhie egbe. uwẹ wa tọ wa kpẹre. Ma họn, Yọsazẹ, ayinma, uhẹn ne ọdafẹn taba. Erriọ ya dẹ, wẹ mobọ sunu gu ima guan. Pardon, pardon. Tota, tota. Relax. Te do vba, Yosague ogieva nẹ, ọ mu emwi ye rre. Isẹ ne Yosague wẹ i lesi ne ọ wa mu emwi ye nẹ o. Ẹdẹ ghi a mu ma si emwi ne ọ mu ye nẹ, na okuta wẹ le ra. Si ẹre na mwẹ rhuan mwẹ a gbe na ẹmwẹ, ne izẹgẹ rhan vbe nena ẹmwẹ. Vbe wa gha zẹgẹ rhan vbe nena ẹmwẹ, ọ na sẹ wa rhọ vbe ima vbe na ẹmwẹ. Ọ fo nẹ, ọ na wa gu mwẹ agbinna. Yosague, wẹ gu ima guan. De vbene irẹn ya ta nẹ, ẹre ya sunu na miẹn igho wa, wa ye ya fe yangha yangha, okhuo ezo, okhuo igbinna. Hàn? Ọdafẹn mwẹ wa, okay. Oh, oh. Ta ni gu ima guan. Emwi ọvbehe mẹ ọkpọrọ gberra ẹdẹnẹdẹrẹ. I ma khẹke, ma vbe ọmọ iye. Vbe ọ rẹrẹ ghe orha ye na, erha eba, erha ni ma rere ivẹn. I ghi mu ẹre rẹn nẹ, I na rrie oko wa nẹ ne I ya kpọkpan. Mẹ wa ya kpọkpan ni, wa ghe ogieva vbe Osazẹ. Ọ wẹ vbe I khian le evbare. I da mu khẹke na, ma he I ru ra ma wẹ te ọ ga. Levba sẹ evba, erha ma rere ivẹn. Si egbe nẹ ne ọ ga nẹ, mẹ wa ya tọ ni mẹ ye wu gẹ, mẹ wa tọn unu, kẹkẹ epọt vbe rre, Osazẹ na wa rhie ẹre na. Ah, ọnii ọkpa vbọ. Vbene uwa wa ghẹ mwẹ nẹ, na wa ghẹ nẹ, Osazẹ vbe a ru ẹre. Evba ne ima vbe mu khian re, wa mu iye ẹkua na kha na, na mwẹ rre owa. Ne ọ na wẹ irẹn khian le evbare hẹ na mwẹ ghẹ owa mwẹ gbe na mwẹ. I ma vbe tie ẹbọ nẹ, I ma vbe tie ẹre nẹ, I ma vbe fi ẹre ni, I ma vbe gu ẹre talọ. Emwi ọkpa ka khama ẹre nẹ, ya zẹ egbe ne erha ima rre nẹ, I talọ kpa ẹre. Erriọ wa sẹ ne imẹ. Emwi a gua gẹdẹgbẹ ọre uwa ru na. A deghẹ ẹmwata gele ta ghe vbene ọ ta nọ, ẹmwata nọ. Ghe evba ni, ne ọ na gbe ẹkua mu ye oha. A wa nọ, te u gbe ku ye ẹvbo. Ẹni wa wa tọ wa kpẹre. Vbe ẹgbẹ ima na, ma rẹn vbene ima ya yin hẹ vbe ẹgbẹ ima na. Erriọ nọ. Okhuo rhie obọ yan ma uhunmwu. A gua. Wa gua. Nina nina nian, Iyosazẹ. A deghẹ ẹmwata nọ, emwi ne a ta dee na, u gbe ku ye ẹvbo. Erriọ nọ. Te a zọ ẹre. Ọ zọ gba nọ. Ya kha hẹ. Kakabọ. Te a zọ ẹre ne ẹgbẹ. Ọ wa zọ ẹre. A wa nọ. Ọ zọ ẹre, because a wa, ẹmwẹ na wa wa zọ na. Ah, die emwi ma mu wa ta. Wa rrie owa. Wa rrie owa. Azagba nọ, azagba nọ. Dẹghe, wa rrie owa, wa rrie owa. Ẹ, Osazẹ, uwa ota, ọ ma rrie owa. Ọ yo ya ni mo wa gẹ ẹre. Ọ ma rrie owa, wa rrie owa. Vberriọ. Ẹ, vberriọ. Ọ ma gia kpa. Ọkpa mianmian, ẹdẹ wẹ, a wa fian ọnọ ọgbẹ na yi. Wa yi gbe. Osazẹ, wa rrie owa. A ye gbere, sọfiọtọ. Ugheghe, wẹ. Yeah, yeah. Wẹ, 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 gba lọ ri kpo. Gba ya na. Ẹni a wulo pa wẹ. Ye na, na ye nọ ti ta, ta, ta. It's in the cup. Ima sẹ dia. Ẹ ne ọ sunu vbe ẹdẹ nẹ na vbe ọghe ọtẹn ima ghe Osazẹ. Ọ ma, ọ wa di. Iyi. Ẹ kere okhan ya do okhan nọ dian. Ọ na wa lu ma koko, na dẹghe ne wo kpa. Wẹ mi oja. Uwẹ vbe tọ na. Wẹ ma dẹghe ẹre. Ọ ye ebo ya wian ọra. Ọ ye ebo ya wian ọtẹn ima ọra. Wa ka sẹ egbe na ghe ẹre. Ọ gu wẹ rẹn wẹ ugbẹn wa i kpa nẹ, ọ wa kpa egbe. Isegbe na zọ mwẹ yi tota. Vbene u ta na? I tama wẹ na. I khian kpa egbe. Ẹghẹ ẹtin ya rrọọ mwẹ re, ẹ i nẹ ne Osazẹ ghe ọtẹn mwẹ. Osazẹ, uwẹ ku emwi ne ọ sunu na, ọ na wa rhie obọ, ọ rhie obọ lọghọ, I, tota. Ọ wẹ, ọvbokhan mwẹ, ẹ vbe ru ta nẹ. Ọvbokhan wẹ, ẹ rhie nọ. Ọ ma, na a ye gbere sọfiọtọ nọ. Ọna ni ma na, na wa ghe bọ ya khare, a gu ghe. Rhunmwuda ẹgbẹe ne ọ zuọ, ọ zuọ. Na zọrọ egbe ma. Ẹdẹ a sẹ ẹdẹ nẹ, ẹdẹ na rhie ẹdẹ nẹ, ọ do ti guẹ. Ovbi agbọn ni dagbo. Ena bọ ẹkan. Ghẹ, wa gia sẹ a e, wa zẹ obọ. Gia sẹ egbe na ghẹ. Gia sẹ egbe ne ọ gẹdẹ gbe uwu obo. Erriọ nọ. Erriọ do khare. Wa zẹ obọ. Isọkẹn, erha ovbi rre ma ye gasi. Iye, kherhe kherhe ma vbe basin. Isabọ ne u gia rrie ugbo, wẹ vbene vbe ra ye. Ẹdẹ khian fan. Mẹ a rrie evbare ne mẹ ke a rrie ugbo. Ẹwẹ kẹ vbe mwẹ. Wẹ irọbọ ne u gia mu arhukọ gbe, wa sẹ ugbo rrie evbare. Asokhuo gba rrie ne uwẹ ne u mu ẹre ne u gia rrie eke na rrie. Ma. Madam, boy. Ọmọ, ọ vbe gie hẹ. Vbe ugbo rre ban, ọ te vbe tota gun khama mwẹ wẹ, erha mwẹ, vbene ọ ye wa fẹfẹ, ne ọ ma khama mwẹ rrọọ. Erha mwẹ egbe wa wẹ mẹ. Avbe olighi na fẹfẹ na, mọ wa sẹ yọ uhunmwu. Wẹ miẹn oke. Egbe wa wẹ mwẹ erha mwẹ. Wa la wo, wa la ọ. Erha mwẹ gun mẹ nẹ. Wa ya o ma ya ghẹ, wa ma o. Mẹ, avbe ọvbokhan mẹ ya gu wẹ, emwi ne uwẹ wa ta na. Ha. Vbe ye mwẹ rrie. Rhunmwuda, ma te wu uyinmwẹ iyuẹ, ọ ru rrie. Vbene u vbe khian vbe bu ima dee na do wẹ ne ima la ọ. Ma ya bọ wẹ. Ma i gu wẹ rrie. Ma i gu wẹ rrie. Erha mwẹ egbe wa wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ tẹn mwẹ. Awẹ ọvbokhan ghẹ ya van wẹ irẹn rrie oghogho. Erriọ nọ. Oghọ sẹ ima gbe. Oghogho gha gha dee gha van lẹre. Ọ sẹ ima gbe. Ọ ma ta nẹ. Gba ẹguẹ. Baba wẹ sẹ. Gba ẹguẹ. Rhunmwuda ruẹ, I te mu uhunmwu yan ẹzabọ. Rhunmwuda oya ne erha ye iyuẹ ya ne ima, ke imẹ ke ẹgbẹ mwẹ. I te ogha. Ọ ma ba ku. Ẹ ne kherhe. Sazẹ ne ọmọ na so ke ibiẹ, na gbe vbe diguẹ. Ẹ diguẹ mwẹ ya. Rhunmwuda, a wẹ na tọlọ egbe, egbe ya tọlọ, egbe ya bolo. Kakabọ. Sazẹ ne ọmọ na biẹ ẹse. Oh. Egbe uyinmwẹ ne uwẹ yin na, a wẹ rhie erha uwẹ yin. Ma gu nian, ma ye ẹzọ vbe iye mwẹ. Iye i guan. Ọ na wa họ. Ọ na wa họ, wẹ emwi ne iye uwẹ ta, iran wẹ emwi. Ọ na erha mwẹ. Ọ na ya ma fua. Erha uwẹ, uyinmwẹ ne uwa yin na. Uyinmwẹ ne uwa nu yin na, ma ya bera. Wa wẹ. Ma be iran nẹ. Ma wẹ mu kọ. Ọ fo. Ẹ guọ mọ. Wa ghe ma, wa, erha mwẹ. Osague. Mẹ te mwẹ emwi rhọkpa ne uwa gualọ igho kherhe ne imẹ ya gualọ emwi ne I ka nọ. Igho? Vbe a mu yi? Igho vbe a mu igho yi, una do a nọ mwẹ igho. Igho gu mwẹ yi. Vbe wa mu na ya zẹ igbe wa kan wan, I wa ka. Emwi ne ọ rre ugbo na, ma sọ, ma ya wẹ na khin, igho mẹ khian labọ. Ọ ma sọ. Vbe hin na mi igho, ugbo na kpa, a mu ẹtin yan. A do a wan naira, igho gu mwẹ. Igho gu mwẹ ya vbe a rẹn wẹ a? Na mu rre dia. Ọma. Wa. Yo. A ma gue vbe hẹ. Wẹ wẹ ne ẹdia wuri ghe ra ẹre. Ta kuta na na kẹkẹ nọ ẹlu wọn. Ẹmwẹ na ẹre. Ọre ma vbe wẹ wẹ, iro gue mwẹ, iro gue mwẹ. Bọbọ wẹ wẹ tẹ mwẹ, ẹre na rhie lẹ gbe, ọre a ye, a kpa ẹre ya. Ọ dẹdẹ by force. Ọ ma mẹ gbe. Ọ gha gbe, gbe, gbe. Very good. Wẹ sẹ. Yo, ìyá ni wà yé. Wẹ sẹ. Ya, ulẹ o. Unu ọ gia e. Wẹ sẹ o. Ìyá kékeré ariwo na. Mẹ ọ te uwa sa gbe, uyinmwẹ ne erha uwa wa gbe ima yin owa na, ọ na ma nian. Ne ọ na ye na miẹn wẹẹ, ẹ i yan oghian erha uwa, ẹ i yan oghian ọdafẹn mẹ. Ọ na wa ru ima kpaka, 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 ọ wa ye ima khin irhiẹtẹ. Irhiẹtẹ na ifan ne a rhie fi okhiẹ. Ẹmwẹ ghi vbe na ghi ye owa na, ọ ma khọ wẹ irẹn okpia ne ọ rhie imẹ ye owa. Awẹ ẹmwẹ ọmwa gẹnẹgẹnẹ, ẹ i re ẹdẹ ghi rrọọ, ke imẹ ke mọ. Iye, uwẹ wẹ erha ima wa kakabọ wa wẹ ima sa yọ. Sokpan ọkpa nọ, ovbi ẹghẹ mwẹ kherhe na ma ma ẹkpo gbona. Ọ ye na miẹn wẹ erha mwẹ mwẹ igho, uwẹ igho okpia mwẹ wẹ rhie egbe kẹ. Gẹrẹ ne u ghẹ gha vberriọ. Vbe ọ wa rre ne otọ na na, okpia vbe ghe rre egbe kan. Nọ wa rre kita ne obiẹ kpa na. Ẹ ka ya gua, ẹ gia wẹ bẹrẹ iku ye otọ. Sister Osague, ẹ i ta vberriọ. Ẹ i ta vberriọ, wa wa gọ ya ne uwa mu. Vbe ima de emwi ne baba ya ru ima vbe owa na, erriọ ọ ru iye Osazẹ. Nọ wẹ. Erriọ ọ ru iye Osazẹ vbe owa na. Nọ na ru iye Osazẹ na ne pẹpẹpẹpẹpẹ. Wa otu ni, ẹ a tu ẹ, ẹ te, ẹ gu ni ọ ma sẹ, a rrie ugbo, a wọ na, a wọ na, ọ wa kpakakpaka. Dosa, Dosa, iyobọ eva ya gu unu, ẹmwẹ wẹ ta na, e baba wa ru emwi ma sa yọ, vbe ọ vbe ya ru emwi iye Osazẹ vbe ivbi ẹre, erha imẹ vbe ọ ghi mẹ vbe wa ru emwi ma, rhunmwuda okpia na vbe rhie egbe kan. Ọma, ugbẹn vbe u kha wẹ ọ ru emwi ma, sokpan I wẹ ne I gie uwa hẹ, a ru ni vbe ne ọ ru na, emwi ne ya ghi kha na, I ma ghe otọ rrie owẹ yi. Ọma, mẹ ka wa rẹn nẹ, mẹ ka rẹn nẹ. Wa ẹko guan, wẹ ọ rhie ọgbẹkọ. Mẹ wa rẹn, a wa ma ẹvbo na. Sa wẹ. Ọma sa, ma rẹn o. Dosa, Dosa. Wa jo. U ya miẹn Isọkẹn, Isọkẹn ne uwẹ ya miẹn. Ẹghẹ emwi nene iran vbe iye ma sẹ ugbo nẹ sẹ. Ẹ? Iye na gualọ wẹ lele ya khian. Usaka vbe, Usaka vbe gu ẹre agbọn. La wa iye gualọ wẹ, iye gualọ wẹ. Abọ mu ẹ. Alabọ ẹ nọ ma ma. Hello. Hello. Ee, Sazẹ. Ẹhẹn, kọye. Ka vbe mwẹ egbe rran wẹn. Akpọnmwẹ Osa, akpọnmwẹ Osa, akpọnmwẹ Osa, kọye. Iran vbe ma ye. Vbe ya ye ẹse. Erha mwẹ vbe owa, ya ye iguẹ vbe ma. Igho ni, ẹ la owo rhie 15, stepmother wẹ stepmother. Ah? A stepmother? Ẹmwata, a mwẹ erha uwẹ. Iye rhie nẹ, rhie nẹ ye, eh? La mi sẹ ọgua mwẹ mwẹ. De igho nọ ni khin? U ma zẹ igho vbene uwa ya bọ owa mẹ hẹ. Ne I ya zẹ egbe ẹmwata, ne I ya za owa bọ, ne a ya gele rẹn wẹ I mwẹ mwẹ igho. Ọ wa gha. Mẹ ọ rhie gie rhie nẹ, irẹn emwi ni ru, mẹ vbe ọmọmọ ye rhie igho ni nẹ. Ẹmwata. A vbe gu a, mẹ a vbe sẹ ẹdẹ ọre, owo ovbi mwẹ na khin, owo ovbi mẹ, ọkhọ wẹ ma ẹbọ ne imẹ, wẹ ẹbọ ne imẹ. Ọ ma rhie igho ni nẹ. Igho irẹn, irẹn nọ. Wa sẹ ọnii ọvbokhan erha, ma ọvbokhan erha khian ma. La ọnii sẹ, ọrẹn mwẹ, nene igho, imẹ wa gba ikẹn mẹ yẹn. Mẹ ma gha ne erha uwẹ a ma wa mwẹ ra, I gha ne ọmwa rhọkpa da, iran ma gie wẹ do. Ma i wẹ ọ gba gun viẹ guẹlẹ. Vbene ọ rhie ekhọe wẹ, vbene ọ rhie ekhọe wẹ, wẹ ne igho wẹ, wahala rọ, no wahala. Tọvbo a lẹ ma, tọvbo kha lẹ fi enu ọkpa. Ẹmọ kpenu, ẹmọ mudia nu, wọn kenu wẹ mẹ la vbe ẹdẹ. La gba vbe mẹ sẹ o, la ọ. Ka gba unu wẹ egbe ni, wa unu wẹ egbe. Ma yẹn, ẹhẹn, tọ wẹ guan. Ma yẹn. Iran do baba yo. Ah, vbene okiekie na wa ba na, dikun ọ ru ma ko. Iya, a vbe tọ nẹ, ta to wẹ ta, vbe ne ro wi sẹ evba na, bu wẹ, mu ekpọ wẹ i dẹghe. Ne odẹ a mu rre, emu la ohu Isọkẹn vbe ọ ta vbe na wọ sọ egbe. Ọ ma wa vbe mu ẹmwẹ. Deghẹ ọ da ma imẹ ne ọ khian mu eko ladian, wa ghi a kue kpakpakpa ẹre. Erriọ kpakpakpa eni rrie owa lele uwẹ dee. Vbe imẹ a mu rre ne odẹ kpakpakpa eni, ọ ke kpakpakpa eni gun wa vbe sobọ ji ẹre na. A i gba ẹre. Ẹ i kuni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn nọ. Ẹ i kuni wẹ ẹmwẹ ni, wẹ gba ẹre ọghẹ na la Isọkẹn wọ, ọ wa kuni ma vbe na la ọna. Wa vbe viọ. Uwu uwa ẹnẹ na, owo eva ẹre ẹnẹ. Ọ ma i miẹn ọmwa ghi tama ne ọ rhie ikun khian ku vbe asọn na rre, ọ na i wi mẹ ne Isọkẹn, ẹ i rhie ikun rre. Ẹ ta wẹ mwẹ wa na wẹ ne u mu eko ladian, la ọ ta bo ne u gia si gie, ne u gia ku ne. Ẹhẹn, ne uwa ma, uwa like ẹre. Oviato. Ma tu ma do nọ wẹ du mu egbe nẹ ne ima rhie sẹ wẹ. Imẹ te bu uwa dee na do khama uwa na ghẹ a i yo. Ohẹn ra ye. Mẹ ye bisi. ka vbe ta nẹ. Eba ne ọ tọn ni, iye wa gbọ wọn, ebe wa ko gbọ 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 gbọ. Inu mẹ sẹ, ọ miẹn wẹ rọ. Made, ma si je wa mu egbe, made. Okay, wa si je mu egbe o. Osague, ekedi wẹ ima yo vbe ẹkota nẹ, ma ye yo. Iya, ma yo nian. Iya, mẹ wa khọ wẹ o. Ọ sẹ ma na yo. Osague, a ye. Miẹn ne I ye rre na. Kọ nian. Ogie vbe iyuẹ, ne ovbi uwa ya kpa rrie Ẹdo, wa miẹn ne ọ i mose. Wa miẹn ukhu egbe ẹre, enọ ya fian. Ọ ga i nọ. Adesuwa. Mẹ a ye. Ọ wa yo. Kemwikemwi, ẹ i ma ya rrie Ẹdo nọ. Rhunmwuda, oya ne ima vbe iye mwẹ wa re vbe owa erha mwẹ ni, ọ ye sẹlẹ kẹ. Usẹ ne ima ye evba. Sokpan, ovbi erha mwẹ ni ke kpa rrie Ẹdo. Ọ te ta wẹ iran do rhie mwẹ rrie Ẹdo. Sokpan ma ma ghi rẹn mwẹ ọnrẹn. Ọ gha wa call, iye wa mu phone gbigbigbigbi, wa rhulẹ a rrie oko wa, ọ ya receive ẹre. Enu wẹ ta na. Ọ wa vbe receive ẹre nẹ. Eva vbe wa vbe la owa. Enọ ya wa sẹ ne imẹ na wẹ do ni, te a must to je. Wa yo, wa wa yo. At this one. Wa gele miẹn okhuo ni, ẹdẹgbẹdẹgbe ne I ya miẹn ọẹn. Ikpakpigbe, ọ ghi de wana, wana, wana. Egbe wẹ na wẹ dekẹ ne okhuo na na mobọ miẹn igho na ne ọ lo na. Egbe wọ mwẹ o. Ah, ọ ma dede khọ nọ rhie igue yeye. Iran wa choose igue ne iran o. Egbe wọ mwẹ o. Inene do sẹ mẹ a vbe yo. Hey, Gunue! Ọ vbe evbare, gele uwẹ rrie Ẹdo. Ẹ o, wẹ ne ọfiotọ ne ọ rre igue na i ye o, uwu rrie Ẹdo. Uwu wa miẹn ọfiotọ a gbele vbe Ẹdo. Gọna, wẹ ne ọ vbe evbare, Osague, eni ima eva guan na. Ukpagolo ne ọ ya ye uvẹ ọfiotọ, ọ rre ẹzẹ kẹ. Ẹmwata. Ọtẹn mwẹ na. Ẹ o, wa sọ na, iran ma mu eni nẹnẹ. Baba ọfiotọ, ẹyẹn i tie ẹre. Aye, ọ gele wa miẹn ogun ọfiotọ kpa ni wa miẹn nodẹ, vbene ọ wa ya ikpivin, ọ wa viọ ẹre odẹ, eke ne ọ ba, ne ọ wa ba yo ni ne ọ wa ru wẹ, irẹn wa ya. Ivie a wa vbe ru wẹ sef. Ivie wa ru wẹ. Ẹmwata, wẹ wa vbe ne ivie wa vbe ru wẹ nẹ. E baba ọfiotọ gele khin. Ma rẹn ne ivie. Ena zẹ khin nẹ vbe uwẹ re. Ẹna ma ke gu uvọn ọfiotọ a. Ma rẹn ne ivie ye, ma rẹn ne ivie ye. Ẹmwata. Ah? Ya gu uvọn ọfiotọ ni ivie ru wẹ. Ọga tuẹ hin vbọ kherriọ. Mẹ ma tama uwẹ ba. Ọ wẹ irẹn rrie Ẹdo. Ẹ ma ọfiotọ nọ rre. Okay, da nọ yẹn sẹ, avbe ọfiotọ. Iran, avbe ọfiotọ nọ rre ẹvbo na, iran i miẹn ọtẹn, iran i rhulẹ. Ọ na vbe sẹtin ye Ẹdo. Ghẹ, Osague, wa ma yo iga ẹmwẹ na. Ma ye mwẹ ga ivbi ogo. Ma ghi mwẹ ga ivbi o. Made, a ma wa fi mẹ. Ọ ghe nọ khin vbọ. Ọ ghe ni mẹ mu. Ovbi ma ghẹ Osazẹ wẹ ku ye mwẹ rẹn. Ugbẹn kẹ mẹ wa mu mwẹ wọ ma tie. Osazẹ. Ọ gele tie na mwẹ. Uwẹ. Ọ tie. Osazẹ tie uwẹ. Ọ call mwẹ, ọ na nọ wẹ ma ya ye, ọ na wẹ wa ya, ọ na wẹ gberra, ọ na wẹ ne I gie otu uwa. Ọ wẹ Osazẹ. Ọ tie. Ẹ wo mẹ, wẹ tie. Eyu, e ma de ru wẹ dia. A fi ma kẹ na gbe mẹ wa. Utin gbe. Ikho wẹ gbegbe, ikho wẹ wa rre. Ọ mu rre. Ẹ wọ na ye. Ẹghọ e, ima igho e. Mẹ te vbe a mẹ tama uwẹ nẹ. Ẹ wẹ de gbe sunu. Ẹ de gbe sunu. Ẹ gbe sunu. Afẹ fi otọ. Mẹ te mẹ vbe tama uwẹ nẹ ma. Ka ma iwinna ni ọ gha ru ene nọ, ẹ ni ọkpa ya winna iwinna ru ene, ne ọ do ya sẹ ọmwa ghe ye kẹkẹ, ne ọ kẹkẹ na ya ru ni, a i winna vbe ugbo. Sazẹ o, Sazẹ. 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 Oye. Sazẹ. Osasko. Osasko. Wa ya ti ma gbe mọ a. Tota! Ah! Tota! Wa te ya fẹ, wa ya gbe wa. Wa ya khian vberriọ, wa ya hu khian. U ya kpa rre, ma nu vbe tie, u vbe nẹ mwẹ. A fi ma ghi fi oghian mwẹ, u vbe call. Baba, I gha call. I gha call, je wo ru kpa, ru kpa. I ma call, baba. Wẹ call, ma call, wa yan rre na. A sẹ ne a na guan kẹ mwẹ ne a ya gha bread na rẹ. Nọ wẹ nọ wẹ. Baba, la egbe, la egbe, la egbe. Egbe. I gha call baba. Wẹ, ebe ye nọ baba. Egbe wa. Ye, ebe, ebe, ebe. Odọ wẹ do. Baba, iya wa ma baba. Baba, wẹ sẹ baba. Eru wẹ sẹ mẹ khian. Eru wẹ sẹ mẹ baba. Eri ọ ya ya gbe. A vbe tọn nia. Iye koyo. Oye. Ebe, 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 ebe. Dia, yo be, dia nẹ, dia. Wa, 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 wa wẹ. Ah, be wa wẹ sẹ. Let it share it by itself. I just, ye, ọna na wẹ. Just agwe o. Ọna na wẹ. Wẹ sẹ, mu mẹ. Mu mẹ. Mu mẹ. Ọni rre. Je gie mu nẹ. Je mu nọ gbo ẹ. Ah, uwẹ nẹ rre ja wẹ mi uwa. Ẹ ma ta. Besa gue. Besa gue. Ẹ wọ da usa ya ya lubara. Ẹ mi iye gua nene to iye gua. Ne do lọ yan jo. Moto bread je, moto khian ghi na. Eh? Use that. Use that. Ma kore ni, ma te yo. Ọ ma te yo, ye. No give me ke do re. Ọ, this no good there. Okay, ẹ gha ẹ vbe de ma kweke. Ha? Na mẹ, ẹ je sọnnọ wẹ. Wẹ nọ sẹ na wẹ, ọ wẹ ne ọ gbọmwa kẹfe, ọ di wẹ gbọ gie ma mwa. Wẹ mẹ wẹ ma na wẹ ya vbe na, na vbe strong go ni ya kpa rrie Ẹdo. Osazẹ ọkpa wa rre Ẹdo, bọ gha gba ma hia. Iran vbe ya deba Osazẹ vbe Ẹdo, bọ na vbe ya rre Ẹdo. Efe do kpọ ma ẹ. Mẹ o, ma di yọ. You know what? Je, je. Who dey say bread now? Iye, emwi ya si ẹre ọta na. Ọ rẹ wẹ, iye tama ẹre wẹ ne a rrie Ẹdo. Ẹdo, Ẹdo. Wẹ ke? Kọ ye rẹ wẹ. Emwi. Ọ, ọ, ọ. Rrie Ẹdo. Ọ rre ya bo Ẹdo. Wa enu rrie Ẹdo. Ha? Ọ rre ọmọ na ya vbe ju wo. Uwa keke ka zi owu rrie Ẹdo. La wo, la. Ẹ i re miẹn ghe ra kpakima, kpakima, ra ma ku wẹ vbe owa. Irẹn ye, sokpan iro ne a rrie Ẹdo, I gha sẹ evba, mu irẹn vbene a khian na mẹ rẹn. Emwi ọse ne I na tama ruẹ ye, zẹ vbe ye. Igue ne uwa ye uru, ne uwa ye erhunmwu ya sunu, irẹn miẹn egbe, irẹn miẹn imu, irẹn miẹn lọghọmwa vbe odẹ. Wẹ emwi ne I khian, ne ọ khian ya mwẹ rhunmwuda ya kpa vbe owa rẹ a rrie Ẹdo, ne I miẹn na sẹ mwẹ obọ vbe odẹ nii. Ọ ya mwẹ tama ruẹ ye. Ọ ka tama mwẹ. Ẹ nọ ye rhunmwuda, ọ wo sa ọ kẹkan nẹ iran nẹ mwẹ rre. Mẹ wa na miẹn ghẹ, unu ọ kere ne ọ wu rrie Ẹdo, ne ya gualọ ma agbọn. Osanobua, enikaro, te iran suẹn sẹ. Wẹ ne egbe ne I mu yi, I ma ka gbọghọ, a ma wa rria vbe. Osanobua gha suẹn sẹ ra. Owẹ ne u ya je evba, ẹ wa ya re. Iyẹn ne ọ ma, ẹ wa gie gu eni Jesu. Ọ ma rhie, ọ fo egbe, ya hu egbe. Ẹ ta vbe kpa. Ẹ o. Ọ la wa nọ ya nọ, ọ ma rhie. Ọse, vbene I ye wẹ a yin da, ọ gie eva vbe ẹdẹrẹ, ẹko ma vbe rhie rre ne ye. Ebrẹd ne ọtuẹn viẹ ke Ẹdo rre, ọ na wẹ ne ọmọ ọkpa nẹ ogieva ẹre, iye wa wa, erha iye ya wa. Ẹko ma rhirhi mwẹ emwi ne ọ ru ni. Ne u dọ ni wẹ ma na vbe rhie owu ima ke Ẹdo vbe dẹ. Ọnii wa siẹ, ọnii ọ sẹ ima dede la uwa. Ọghọ ni vbe iye, ọghe bread ni, iye mwẹ ugbẹn sẹ ọmọ ne ọ ya ru emwi ye. Ọnii gu mwẹ guan yi. Sokpan la o, ọse mwẹ, la o. Ẹ ne u dọ ni wẹ u rhie owu ima. Ẹ ne u dọ ni, I wa rhie aro vbe owa. Ẹ, ọtẹn erha mwẹ na vbe ke Ẹdo rre. Ọnii ọ sẹ ne wa rhie aro owa, ma ke ne ma ye owa. Kọ. Ah, I ma ru, I wẹ ne wa vbe tama wẹ zẹ vbe ọse. Kọ. Eh? Ne u ya rre sẹ evivo viẹ, ku vbe guan, vbọ sunu? U ghi viẹ bana. Adesuwa, ọ ya bu gbe, ọ ya bu gbe. Ọ ya bu gbe ne ima vbe iye mwẹ, vbe obọ gie vbe iye mwẹ. Boy, Ẹdo na, ima na ye khian ma. Ehin ọmọ ne ọ sẹ na wẹ bu wẹ a dee, ya le igue na rre ne a rrie Ẹdo. Enu wa ta na, I wa rhie egbe ya ya deba wẹ. Ọ rhie itẹn do wẹ, arhuẹn ọkpa a fe vbe ẹgbẹ, usẹ a ye ye. I rhie egbe ya ya deba wẹ, Ẹdo ni wa ye, wa ye. Wẹ sẹ, Ẹdo, I wẹ ne I tama wẹ, ya lẹ ye ẹvbo na rre ne a rrie Ẹdo, wa vbe iye mwẹ ọkpa khian rẹn. Sokpan, ẹ i viẹ wọ, ẹ i viẹ wọ. Ẹmọ ghe na tuwa. Ẹvbo Osague ghe na tuwa ba. Wẹ vbe Oyore. Irẹn wọ biẹ Osague mẹ. Wa gie eke ne ọ rhie yi. Osague. Tie ẹse. Lẹvbe vbene uwẹ gualọ ẹkẹ do a de rhie mẹ vbe gualọ. I ma miẹn Osague, I ma miẹn. Izẹgua ke imẹ ko vbe iye Izẹgua nọ egbe wọ vbe. Mẹ ke nọ la o. Ọnii rhie ma nian wẹ, wẹ ma ke ne Osague la nian. I ma miẹn. Eo. Ẹ miẹn ke mama gualọ la. Baba, wa miẹn Jesse. Irẹn vbe ọ khama Osague ne ọ da rrie Ẹdo. Mary. Ẹdanmwẹ ọre, emwi ọvbehe ọ fila ẹre. Iwu ma ni, I rrọọ yeye, I ma rẹn egbe mwẹ vberriọ ni. Vbene uwẹ gualọ Osague, erha imẹ gualọ, I ma rẹn eke ne ọ la. Wa ru ma Osague, baba, ke ma ikpanu ya gu Osague rre gu. Wẹ kere mẹ rhie ne uwẹ, ne u ya gu Osague rre do rhie ọmwa obọ. Vbe ne a ya miẹn Osague, ma wẹ, ma khian ba gbe susu wale wale. Wọn na nian, kene ọ yo, kene u gie ẹre, ọ vbe kere ba sẹ ban, wa rhan otọ mwẹ ma mwẹ. Ẹ o. Ẹ o. Ẹ o, ne mwẹ sẹ owa sẹ avẹlẹ kua ban kẹvbe kherhe. O, ni sẹ avẹlẹ kua, ẹ o. Iran o. A sẹ adegbe iran ban. Avbe kia ma nọ khian. Iran wọ, ọmọmọ wẹ ma khin na. Wọ ọmọmọ wẹ ma khin kha. Ladian vbe wa, mẹ ọghe emwi agbọn tie ba, wa nọ sage, ya je sage. Tota ku wa, wa do a ku wa, mi yan oyi. Ije, iriọ je, mi ma rẹn. Ọ je. Osi, osi ni ma ya rhie bread. Ọna Sagokan. Sagokan o. Sagokan. Sague. Sagokan. Sague. Sagokan. Sague. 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 Why you work there? Ikigwede, Sagokan. Iru ye musi musi. Ye mi amare ne, mudia, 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 mudia ne. Sague ghẹ. Wẹ wẹ do, a je na. Eni mwẹ Osagbokan, e Sophia, wẹ eni mwẹ. Yes. A te mwẹ. Eh, o, wa kede wa rre, vbene uwa ye, o wa ye sẹlẹ kẹ. Sunu da wẹ. Sophia. Sophia. Ẹkpo ne u mu wa dayi, because iran ni rre igho vbe uwẹ kpọ viọ ya, eh? All those pickpockets. A de emwi ye si vbe Ẹdo. Ọ ma, ọ ghi rhie moto nọ, ya la moto rre kẹ. Sophia, la wa rhie igho mẹ, I vbe kere rhie, I vbe a khian mwẹ a dee. I vbe kere a, I ma wa kparọkpa rre Ẹdo, la wowo la o, la wowo la o. Ọni ghi ru na ni? Eh? La o, ne u rhie igho bọ mẹ la o. Anyway, ọmọ, imẹ te rhie osa bọ, kẹ wa rre owa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. ọtẹn. Mẹ ya zẹkẹ so e. Uwẹ wa re wẹ na wa mu egbe mwẹ. A ti wẹ ba wọn na. Ọ vbe Sophia o. Uwẹ ọjọ na. Osague. De wẹ ma wẹ wa zọ bi. Ẹre wẹ dọ a? A ma pan nua. Egbe na zọ vbe do. Te iran ba nua vbe do a? Wẹ zin egbe very soon ban. Wẹ do a ye egbe na, wa rẹn emwi ne ban kẹn. Vbe na ye ban na, a na vẹ, a rẹn emwi na ve. Yes o. Tu khian emwi a? Osague. Sama mwẹ gu mwẹ stọ, ẹ te a te vbe a lele wẹ vbe yo ya. Osague. Ghẹ, vbe do na ye na. A khian emwi ya. Yes. Anything a ya make you. Wẹ worry, Eric, bo ya khian wẹ rre. Wẹ worry. Miẹn, do khẹ ya de vbe o, do a ya le o, anyone. Egbe iran rre vbe na o, ima na vbe rre vbe border, and I will be fine. So wa vbe stọ? Wẹ worry later. Ah, ta lọ gbe. Ya gbe kpẹ. Iya hin. Osague, ready? Okay. Osague, I ka khama wẹ vbe owa na. Avbe ẹwu ne u yọ na, I ma like ẹre. Ẹdo a ye na. Uwẹ ẹwu ne I yọ re, ẹwu na mose na. Gu mwẹ guan la wowo. Ẹdo a ye na, a dress, a too sharp. Ẹdẹ ọre, I na ni wo wẹ, Osague miẹn ya do kpọn, u na ya dala avbe buluku na. A ye se gbe ni na. Ẹdo a ye na. I gha wọ ni wẹ ne u fian o, u. Ọma, mudia nẹ ghẹ, ne kpọn na. Daji. Daji. Mẹ, ujọ nọ na yọ, ya jọ ma ke ni ma rrie giẹgiẹ. Vbọ na hun kpọn? Ọna na ni mẹ jọ na. Ujọ na yọ, zẹgiẹ, zẹgiẹ. Ọ vbe vbe ugbe nu unu jọ vbọ. Ọna, zẹgiẹ. Ọna, mẹ jọ nọ na. I jọ o. Osague wa ni dan wa, I jọ na. Ni ba ma. Ya, Osague wẹ. I wa jọ na wa ma, I jọ na. I jọ gbukpọn. I wa la rọ. Umi nẹ. I jọ o. Italẹ mẹ rọ. I jọ egu. A gba gui. Wẹ la owa, rẹ ye wẹ kpa owa mwẹ rre. Sophia, la. La owa, owa mwẹ rre, Osague. Mẹ sẹ vberriọ, la ọ, la ọ, la ọ, la ọ, wọ mẹ sẹ vberriọ nian, la ọ. Osague, vbene wa unu ẹsẹ, ẹre ọ gbe ye ẹse. Vbene unu ẹsẹ. La wo wẹ gbe. Uzọ. Ọma ya zọ. A zọ nu gẹrẹ gẹrẹ rrie. Uwa na fi ẹsẹ gha sẹ nẹ. Afọ mi lele oli ma. Ọ gha rẹn jọ nẹ, ba gu je mwẹ rre. Tota, Bama. Bama. You okay for? Then no, ma. Give us drink. What do you want? Please, bring your 2 euro. 2 euro. Yeah. Okay. Ah, Sophia baby, what you na? Oye se, Mike. Iwẹ rre evba? Mọ rre evba, ma te dẹ vbe uwa. Eri vbe ye, mẹ wo rre evba ni sef. Oh yeah. It's well done. Eri wa to taba wa mi ga. Ọma. Ẹ wa mu mwẹ fua. Sophia baby. Ferriọ ẹhẹn. Ma mu wẹ fua, Sophia. Emwi iwinna nọ. Ọma. Kọ. Ere, ọ vbe rrọọ a? Na me dey run am o. Who can yala you? Sophia, what's on? Wẹ ke wọ ru wẹ the game? The game nọ ni, uwa gbe bọla. Iran gbe bọla. Oh, okay, okay, okay. With time, we all follow. No, no problem, no problem. No problem. Cool. Yo, who was say? Ni only 40 na to I say, just 20K. Just 20,000. No problem. Problem, you know. Wa transfer the phone, abi? You show me my account number. Ọ gu mwẹ now. No problem. Ọ gu mwẹ. I trust you well. Osague. Ọ ma wẹ ne ọ miẹn mwẹ. Ya do moto mẹ dee. 20,000 naira ya khin. Osague, lele. A ni deki nọ ni hin na. Wẹ mẹ lele ria. Wẹ lele, u ta lọ gbe, u dọ gbe. Okay, yan mu ma rrie owa. Ẹhẹn, mu ma rrie owa. Ọ ma wẹ rrie, wẹ giẹgiẹ gu yan na ni. Wa mu jakẹ, wa wan yan na ni ma gba kua hin. Osague bu ẹre, u dọ gbe. Wa de owe kẹ wẹ, uwi moto ta khian. Rhie ma chọ o. Lare, lare, lare. Emwi te ọ rre emwa nọ wẹ, u mu sẹ wẹ o. Ọ vbe de nọ ni hin na. Wẹ bu ẹre nẹ. De nọ na ne u gu mwẹ tuta ye ẹtin. Ahian, ide. I khẹ wẹ o. No problem. Ejo, ejo, erha uwa je na bring up here. Hey, Osanobua. Epa, dọmọ. Osague, kọ. Dọmọ, sir. Kọ, bọ khian. Kọ. Yes, sir. Mẹ ọ gie na tie ruẹ. Emwi ne I rhunmwuda ẹre gie na tie ruẹ na, ma miẹn emwi ne u ya gu mwẹ guan vbe ẹdẹrriọ. Ke kakabọ touch mwẹ vbe orhiọn, ọ zẹ ne I na gie na tie ruẹ. Okay, iro ne uwa le evbare mẹ, Muki, I miẹn na gha sa nuẹn. Ya ẹtin, wẹ sẹ ne I khian na sẹtin. Ya ẹtin, sir. Okay, I love that. Okay, vbene ọ ye na, eh? Ya pay wẹ 30,000 naira vbe month. Epa, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, sir, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Eke ne u ye ni, odọ ni u ya viọ emwi wẹ wa, emwi a die owa, wa stay ye emwa. Na do, okha ni do tua nuẹn egbe. Stress na too much nuẹn egbe. Ma miẹn vbene owa na ya wa kpọlọ sẹ na na. Mẹ ọkpa vbe emwa ru wẹ yi. Please, wa vbe gu mwẹ vbe a rre emwa. Avbe maintenance eso vbe gu mwẹ ya ruẹ vbe a vbe kpa rrie iwinna. Iyo, sir. Now, Iyo, sir. Now, bye, bye, bye. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ, wẹ sẹ. Iyo, sir. Ya sọ wa ya vbe tama ọtẹn mwẹ. Dọmọ, wẹ sẹ. Kọ wẹ do. Wẹ sẹ, sir.